Oh, mon bonhomme! Qu'est-ce que tu fais là, l'étrange? Je m'attendais pas à ce qu'un étrange retentisse par ici. Moi te dire, je prends plus de chance depuis que ça rôde dans ce bout-là. J'ai ma carabine au bout du doigt, et puis bang, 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 si ça s'approche. Si tu veux du linge chaud, parce que t'es habillé comme un gars de la ville, je dirais pas non à une bonne bouteille de caribou. Puis tu pigeras ce que tu voudras parmi mes guenilles. Dans mon temps, c'était comme sur l'image. On était vrais, fiers, forts, puis on avait le bon lieu de notre bord. Mon beau bonnet du beau temps. Puis ma ceinture, où ce que je glissais mon flasque. Le monde tournait plus rond quand on s'habillait tout de même. C'est encore beau. Tout ce qui est vieilli est bien meilleur. C'est vrai, le jeune, que tu te promènes quasiment en bobette. Une bonne police, ça te fera pas de tort. Mais je vais te dire une chose, dans ton coin de pays comme par ici, on n'a rien sans rien. Et où, mon caribou? Gomme-moi la belle rose de la tulipe, qui se donne au yard sur le mercredi des cendres. C'est-tu pas effrayant, cette histoire-là? Vois-tu le livre, là? C'est le Wendigo. Ouais, le Wendigo. Un guerrier qui devient un loup pour se venger de sa grosse peine. Oyez, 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 il y a un petit gars écarté dans ma maison. Hé, la Corriveau, Batèche, ça te passe l'envie de te marier, la Corriveau. À tuer tous ses maris, squick, les uns après les autres. Pas de pitié dans le mariage. Touche pas à ça, l'enfant, tu pourrais te faire mal. Tu m'amènes un bon galon de caribou, et on devient amis. Sinon, mon petit gars, tu sors avant que je te sorte. There, Carl had fed his mind, but had forgotten the harsh reality that his body also needed nourishment, especially in the dead of winter.
The cold seemed to be more brutal here than anywhere else. It seeped into bones and into every breath to get to the heart until it stopped. Carl needed to be dressed in warm clothes to survive. It was so cold, already Carl did not feel his toes anymore. The place looked more like a pigsty than a house. A heavy stench of curdled milk, cheap alcohol, and boiled cauliflower filled the air. Back then, in Africa and elsewhere, people were ready to take up arms to stand against the yoke of English imperialism. In Montreal, mailboxes were blown up, abductions were carried out, and violent manifestos were distributed to media outlets. But around here, in the great northernmost, all a man could do is curse out loud against a faraway evil and pray for the revolution to arise. That man, by any reckoning, was from that very stock. Rock music invaded the minds of men even in the remotest of places. The man didn't own a turntable, though, so there's that going for him. Régent Blouin. Seems like that pig had a name after all. You had to be out of your mind to cook up white whiskey at home. The all-surrounding stench of alcohol alone was probably enough to gas a man to death. The rag reeked of fermented vomit. Carl wondered how one could bear to live in such gross and horrid conditions. Carl knew right away that the owner of this place wasn't a copper collector. No, this was a junkman's base of operations.
The guy definitely seemed like quite the expert in scavenging scrap metal, with or without permission, surely. In the right hands, red metal could sell like hotcakes. Carl now knew how to quench the drunkard's thirst.